Aku tanggal 26. Ah, loading masih. Hasil modal itu berapa kau dapat hasil modal itu? Hasil jual motor itu? Berapa juta diinjuk oleh TSK itu? Dari jauh. Kau belek jual ke di Apan Ilir motor itu kan? Benar keterangan kau? Ya? Pernah tebuang dulu? Kau waktu maling itu? Berdamai. Di polsek mano? Sektor 5. Maling, maling apo? Maling duit. Mamang dewek kau palingi. Oke, belum, belum. Siapa nama? Chandra. Chandra. Kau modus begal macam mana modusnya? Dia tak tahu, aku teman yang nyarinya, aku nunggu kan. Dia nunggu bae. Oh, kau nunggu bae tugas kau. Motor apa ini, Bek? Motor apa dia, Bu? Lupa. 2020 kan? Sudah dijual motornya? Dak tahu, teman dia jual tadi. Mobil jualnya. Ya, aku nunggu. Eh, nunggu. Dapat berapa? Bagian berapa kau? Dapat lah, sejuta kurang lah. Juta. Apa kau jual itu? Duitnya untuk apa? Duitnya untuk apa kau tu? Belanja-belanja sehari-hari. Satu piket ini. Tertangkap di mana tadi, Kak? Di rumah. Oh, di rumah. Daerah mana? 15 Ulu. Eh, nama kau siapa? Siapa nama kau? Hah? Umur berapa? 28. Apa kau tangkap sini? Baru sekali, dapat apa? Motor itu loh. Dapat motor? Jual di mana motor itu? Apan Ilir, kawan itu. Berapa? Dak tahu berapa, pokoknya baru dapat duit sejuta aja. Lah, ketangkap belum kawan kau tu yang kan tu? Sudah. Kau dapat berapa duit? Kasihnya sejuta. Sejuta kau kasih untuk apa duitnya? Belanja lah. Belanja. Kau tahu dak nak begal ini? Tahu. Ngapo galak? Dak tahu apa dia datang bawa motor tu. Kau pernah tebuang kau? Belum. Belum. Pernah lah dulu, eh. Damai paling di polsek. Iya, damai. Paling, paling. Mamang dewek kau palingi. Ya? Damai. Atur kalau badan. Ya? Hah? Nah. Kaki tak tahu apa. Ya. Ya, Kak. Apa kata, Kak? Ini. Enak, ya? Yo. Kenapa ni jadi motor yang dua ni? Iya, kawan kan, ya. Iya, ambil lah. Dari Tribuners, laporan dari kami tadi udah pengakuan tersangka. Nanti kita akan lanjut lagi di live Facebook berikutnya. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.